Lui de l'Argentine ou bien de l'Algérie, je réponds, je suis français, de l'air hésitant, comme si en douter devenait évident. Peu importe le bord, peu importe le camp, on m'a dit de détester le président. Je viens du pays où il fait toujours beau, mais aussi de celui où il pleut tout le temps. Dis-moi de qui je suis le descendant, des collabos. Autant de cons que de complexes, si je pars, vous allez pas me manquer. Mais à l'autre bout du monde, moi, premier réflexe, ben, je cherche il y a des Français, j'aime la France. Comme une tante avec qui je suis pas toujours d'accord, qui fait trop peu d'efforts, mais pour qui je charmerai toutes les larmes de mon corps. Ça ment. T'as vu depuis combien de temps ça dure? Amour ou haine, c'est pas une mince affaire. La police, c'est des sales bavures ou celle en première ligne à l'hyper cachet. Voir ailleurs, prendre du recul, essayer de couper la part en deux. Quand on part en Inde, on se sent français. Quand on en revient, on se sent chanceux. Et souvent, on trouve les réponses quand on les attend pas. Ici, c'est à celui qui mentira le plus sincèrement. Qu'après les coupes du monde ou les attentats, comme ces familles qui se réunissent qu'au mariage ou aux enterrements. Ça te fait bizarre, mais je l'aime ce pays. Celui qui me taxe, c'est le cours d'impôt. Celui qui paye pour moi la pharmacie et qui m'emmenait gratuit pour la mer en colo. Son histoire, j'en connais ses horreurs, mais aussi sa puissance. Je suis pas responsable de ses erreurs, mais je dois faire avec ses conséquences. Trop de promesses, on fait connaissance, mais combien se connaissent pour qu'on progresse. Pour être honnête, mon approche, j'ai tendance à l'écrire avec un S. On fabrique à l'étranger si c'est moins cher. Les toits tirés où s'il venait la guerre. On oublie l'histoire, on fait l'histoire. La paix au pied du mur de nos frontières. Mon padre vit en français, mes rêves en espagnol, est-ce que c'est grave? Et il écrit « Vive la France !» avec une faute d'orthographe. Beaucoup de questions, peu de réponses. J'ai que les paroles d'une chanson. Comment être un artiste engagé quand je sais pas vraiment quoi penser? Tout ce qui est sûr, c'est que je suis français, que mes grands-parents ne l'étaient pas. Mais ce qui compte, c'est plutôt l'arrivée ou la ligne de départ. Et putain, ce que j'aime la France, pour son histoire, pour ses châteaux, pour ses cathédrales, pour sa campagne, pour sa culture, pour ses montagnes. Eh ouais. Mais on se bouffe entre nous comme des cannibales. Tous dans le même bateau, ça c'est capital. Plus de nuances que du radical. Tous cachés derrière les barricades. Tout le monde sait tout, hein. L'estime de soi est haute. On rejette la faute sur l'autre. Il paraît qu'il y a le feu à la chapelle. Le pays des Jeanne d'Arc ou de Jamel. Paris qu'être église c'est notre fierté. Qu'on est les rois de la liberté. Dans le grimoire, il y a les Gaulois, il y a les chevaliers. Mais dans la cuisine, il y a ma grand-mère et ses tatouages berbères effacés. Des fois je me dis, viens je me casse. Je prends une maison au bord d'un lac. Et puis le soir, devant la classe, je me ravise de partir comme un lâche. Parce que je crois que j'aime ce pays malgré tout. Quand j'en parle, je ne pense pas un retour. Elle est belle ma France et son terroir. Même si c'est pas moi qu'elle voit dans le miroir. Je me dis qu'on pourrait le faire. Briser le plafond de verre. Au lieu de pointer les différences de chacun, se concentrer sur tout ce qu'on a en commun. Les parties de Monopoly, pleurer sur les sangs de Johnny, écouter les conseils des vieux, la ville de Pau même s'il pleut. Prendre plein de médicaments, aspirine et le Doliprane, Omar Sy et Zidane, dire que c'était mieux avant. La vie en rose d'Edith Piaf, les perles de pluie de Jacques Brel, faire des sculptures avec le truc rouge qu'il y a autour du Babybel. L'heure de l'apéro, pas assumer la gueule de bois, râler quand il fait trop chaud.